Hürmetli konaktar, bugünkü sarala katnaşusılar. Barıгыдыла башкорт теленен халыкара диктантта күрүбезгә ихлас шатбыз. Диктанттың девизы башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә язам. Бұл акция быел 5-нче тапкыр үткәрелә. Елдан-ел сарала катнашучыларның ханы арта баруы һөендерә. 2015 елда диктантты 3505 кеше язса, 2016 елда диктант язучыларның ханы 3929 кеше булды. 2017 елда без катнашучыларның ханын 7741 кешегә җиткердек. Ә инде үткән елда 2018 елда диктантты 12000дән артык кеше язды. Быел Башкортстан Республикаһы башлыгы вазифаһын вакытлыса башкаручы Ради Фәрит улы Хәбировтың буйрыгына ярашлы диктант халыкара статус алды. Оештыру комитеты рәисе итеп Башкортстан Республикаһы Мәгариф министры вазифаһын башкаручы Айбулат Вәкил улы Хажин тәгаенләнде. Бүген менән диктант язуда Башкортстан халкынан тыш Америка Кушма Штаттарының Нью-Йорк, Лас-Вегас, Лос-Анджелес калалары, Канаданың Оттава, Монреаль, Торонто калалары, Төркиянең Стамбул, Анталия, Фетхие калалары, шулай ук Германия, Бөек Британия, Швейцария, Кытай, Казакстан, Польша һәм башка илләрнең вәкилләре, Силәбе, Орынбур, Пермь һәм башка өлкәләр, Ханты-Мансый, Ямал-Ненец автономиялы округлары, Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан, Мурманский һәм башка калаларның вәкилләре катнаша. Без һеҙҙең менән Башкортстан Республикаһында бүгенге көнгә диктант язуның 802 майдансыгы оештырылды. Безнең менән диктантты күрше өлкәләрдә 25 майдансыкта, сит илдәрдә 18 майдансыкта язу күҙаллана. Сараны асыу өсөн һүҙ Башкортстан Республикаһы башлыгы хакимияте итәкчеһе урынбаҫары Денир Әсғәт улы Әхмәтйәновҡа бирелә. Рәхим итегеҙ. Хөрмәтле милләттәштәр, җәмәғәт, мин республиканың башлыгы вазифаһын вакытлыса башкаручы Ради Фәрит улы Хәбировтың был сарала катнашучыларга мөрәҗәгатен укып ишетергә рөхсәт итегез. Кадерле дуслар, башкорт теленнән халыкара диктант акциясында катнашучыларны ихлас тәбрикләйм. Безне туган телгә, халкыбызның үткәннә булган улы һөю һәм ихтирам берләштерә. Бүгенге матур сара башкорт телен хаклау, уның куллану даирәһен киңәйтү өчен мөһим адым булып тора. Телебезне генә түгел, мәдәниятебезне, милли гореф-гадәтләребезне лә бөтен дөньяга танытуды, белем кимәлен күтәрүде максат итеп куйган акцияларга катнашучылар саны елдан-ел арта. Сит илләрдәге, күрше төбәкләрдәге милләттәшләребезнең акцияны дәррәү күтәреп алуы, телде башлангыч кимәлдә генә белгән замандашларыбызның да катнашырга теләк белдерүе мине айрыуса куандыра. Республикабызның барлык район калаларында оештырылган диктант майдансыктары, диктантта катнашучылар өчен махсус булдырылган сайт, башкорт теленең киләсәге өчен баһалап беткеһе зур хезмәт. Был сараны башлап ебәрүчеләргә ихлас рәхмәтемне белдерәм. Башкорт телен бергәләп яклайык, хаклайык, үстерәйек. Башкортстан Республика башлыгы вазифаһын вакытлыса башкаручы Ради Фәрит улы Хәбиров.
Шуның сәламе иптәшләр. Ошо матур сәлам менән был сараны башлап ебәрһәк, бигрәк тә матур булыр. Барыгызга ла уңыштар һәм шул исәптән үҙемә лә теләйем. Рәхмәт. Рәхмәт, Динир Әсгат улы. Белүегезчә, 4 ел рәттән башкорт теленнән региональ диктант Башкорт дәүләт университетында оештырып килде. Һүҙҙе ҙур кинәнес менән университет ректоры, физика-математика фәндәре докторы, профессор Николай Данилович Морозкинға бирәбеҙ. Рәхим итегеҙ, Николай Данилович. Һүҙ һеҙгә. Хөрмәтле кунактар, коллегалар, студенттар, хәррикон. Хәзер Башкорт дәүләт университетында күрүмә шатым. Дорогие друзья, спасибо вам, что пришли писать сегодняшний диктант, на сегодняшнее прекрасное мероприятие, на сегодняшний наш праздник. Как уже здесь было сказано, мы, Башкирский госуниверситет, проводим подобные мероприятия в 5-й раз. Но первые 4 мы проводили на уровне своего университета, своих филиалов, и, конечно, масштабность была не та. Вот. Но опыт определенный мы накопили. И вот с приходом Ради Фаридовича именно им была проявлена инициатива провести диктант международный. Активно подключилась администрация президента, за что им огромное спасибо. Министерство образования республики тоже, за что огромное спасибо. Вот. И в результате был разработан прекрасный сайт, вы, наверное, видели, каждый регистрировался там. И, как уже было сказано, что на этом сайте зарегистрировалось столько участников, сколько вообще, мы говоря, не ожидали. И обратите внимание, вот с приходом Ради Фаридовича в республику у нас уже не первое мероприятие, которое так прекрасно поддерживает башкирский язык и национальную культуру. Совсем недавно был первый съезд учителей башкирского языка и литературы. Ни разу ведь не проводили в республике подобные мероприятия. Огромные масштабные мероприятия, и сейчас вот эти съезды проходят у нас в районах. Мы с вами понимаем, что Россия страна многонациональная. И от того, как мы будем поддерживать языки и культуры народов России, будет зависеть мощь России, сила России и влияние за рубежом. Я желаю всем успехов в сегодняшнем диктанте, всем желаю крепкого здоровья, счастья близким, чтобы наш сегодняшний праздник мы с вами запомнили, я не сомневаюсь в этом, потому что сегодня участвует в нашем празднике весь мир. Весь мир участвует в нашем празднике. Это же очень приятно. Диктант Явур Сулага Уныштар Телем. Рахмат. Рәхмәт, Николай Данилович. Хөрмәтле кунактар, быелдан башлап диктант яҙыу 2 кимәлдә оештырыла. Тәүгеһе телдә иркен һөйләшүселәр өсөн булһа, яҡшы белеүселәр өсөн дип әйтәйек. Икенсеһе телде яңы өйрәнә башлагандар өсөн. Ошоға ярашлы рәүештә быел 2 диктант тексты һайланды. Һеҙҙең рөхсәттән текст авторҙарын тәбрикләп китәйек. Тәүге текст авторы журналист, шағир һәм драматург, Башкортостан Республикаһының атҡаҙанған матбуғат һәм киң мәғлүмәт саралары хеҙмәткәре, республикабыҙҙың Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Салауат Әбүзәров. Икенсе текст авторы танылған уҡытыусы методист, педагогия фәндәре кандидаты,
Башкортстан Республикаһының атказанган халык мәгарифе хезмәткәре, РСФСРның халык мәгарифе отличнигы, Россия Федерациясының югары һөнәри белем бирүдән мактаулы хезмәткәре, Вәкил Исмәгыйль улы Хажин. Рәхмәт һезгә диктант тексты өчен һәм әлбиттә мәгариф өлкәһендәге фидакар хезмәтегез өчен. Башкорт телендә иркен һөйләшүчеләр өчен диктант тексты быел Курай моңы менән бәйле буласак. Борын-борындан башкорттың аерылгыһыз юлдашы Курай булган. Һезнең өчен Башкортстан Республикаһының халык артисты, Курайсылар конкурсында 4 тапкыр гран-при яулаусы, виртуоз курайсы Роберт Юлдашев. Башкорт халык йыры Урал. Рәхмәт, Роберт Нәҗип улы, иҗадыгыз гомерле булсын. Башкорт телендә иркен һөйләшүчеләр өчен диктант текстын танылган актер, режиссер, театр эшмәкәре, Башкортстан Республикаһының һәм Россия Федерациясының атказанган һәм халык артисты Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Хөрмәтулла Газзали улы Үтәшев укыясак. Безнең сакыруды кабул итеп килүегез өчен һезгә зур рәхмәт. Башкорт телен яңа өйрәнә башлагандар өчен диктант тексты Башкортстаныбызның баш калаһы яраткан Өфе калаһы менән бәйле буласак. Легендар Өфе юкәләре йырын Башкортстан Республикаһының атказанган артисты Венер Камалов башкара. Рәхим итегез.
Рәхмәт, Венер Мөнирулы, һәр вакыт шулай һез өфене, өфе һезде данлап яшәһен. Башкорт телен яңа өйрәнә башлагандар өчен диктант текстын, билдәле җәмәгать эшмәкәре, Баш информ акционерлар җәмгыятенең директорлары советы рәисе Ростислав Рәфкать улы Мырдагулов укыясак. Акцияда катнашу өчен бидуга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Уның өлгеһендә башкалар да шулай бу акцияга бик ентекле һәм игътибарлап әзерләнер дип уйлыйбыз. Ул күрше аудиторияла. Ростиславка рәхмәт. Ул безне күрә. Хөрмәтле кунактар, ошының менән сараның рәсми өлеше тамам. Хәзер 2 кимәлдә диктант язуга күсәбез. Кемдер әлеге мәлдә безне онлайн тыңлай, баш диктант ру сайтында калуыгызны сорайбыз. 1-2 минуттан эште башлайбыз. Тоташтыру бара. Сак кына игътибар. Безнең акцияга Ради Фәрит улы кушылды. Без аны ихлас күңелдән сәламләйбез. Һәм әлбиттә уның туган телдәрне үстерүгә, башкорт теленә карата булган игътибары өчен зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Иң башта телефоннарны хүндерәйек. Һәр кемгә бланклар һәм ручкалар таратылган, улар һеҙҙең алда ята. Бланканы тултырабыз. Исем фамилияғыҙҙы яҙыу мотлаҡ түгел.
псевдоним яки код куйһагыз да була, үзегезнең ысын исем шәрифегезне күрһәтүегез дә ярай. Бланкаларда алдык, ручкаларда алдык. Язу урынын Өфе қаласы Башкорт дәүләт университеты дип күрһәтәбез. Бұл безгә статистика өчен кирәк. Һораударыгыз булһа, кул күтәрергә мөмкин. Килеп сыгамы? Таптыкмы бетәбездә? Хәзер диктант язу тәртибен хәтергә төшереп китәйек. Иң тәүдә һезгә диктор тотыш тексты укыясак. Артабан һәр һөйләм тулыһынса укыла. Унан һуң өлешләп язабыз һөйләмде. Унан азак һөйләмде баштан алып адагынаса укый диктор, ягъни тикшерәбез. Һәм иң азактан текст кабаттан укылып, диктант тотыш тикшерелә. Диктанттың һөҗүмтәләрен алдан ук әйтеп куябыз. Баш диктант ру сайтында 20 майдан һуң куясакбыз. Хәзер һүзне диктант яздырусының үзенә бирәйек. Хәерле сәгатьтә, рәхим итегез. Хөрмәтулла Газзал юлы. Әсәрді баштан алып тулаһынса укып сыгам, игътибар белән тыңлайбыз. Әсәр агыла курай моңы дип атала. Агыла курай моңы. Курай моңы агыла. Ошы моң куенында һин ат өстендә ярһып яуга ташланган башкорт егетләренең хөрәнендә изге кошыбыз торнаның иңрәүле тавышында яшьле генә карт иргә кияүгә отатылган кызлар сеңләвендә ишетәһең. Йөрәгең ярһый, күңелдә уйдар биләп ала. Курай моңы агыла. Һинең күз алдыңда бийек Урал каялары, икһез-сикһез башкорт далалары, көмеш һаулы елгалар, йырып сыккыһыз урмандар пәйда була. Курай моңы агыла. Йөрәгең күкрәгеңә һыймай, үзең дә һизмәстән колас яйып, биергә төшеп китәһең. Юк, һин түгел, аяк астында йер үзе бейей, дөнья бейей. Моң өйрбәһе һине гүзәл табигать косагындагы башкорт тирбәләре корылган яйләүләргә алып оса. Аттар кешнәве ишетелә. Кымыз бешкән халык кызларның һагышлы йыры йөрәкте үтә. Алыста, хәтфә болындарда мал туар көткән ир аттарның сыбырткы шартлатуы таңгы һиллекте һискәндерә. Баш осында үрелгән сал бүркет саңкуы, агастарга кунып хайраган коштар моңы тормыштың бөек симфонияһын тудыра. Ошы гүзәллек хагына баскан бәһөлүәндәй камсат бүркен болыттарга терәп мөхәббәт кая калкан. Уга һыйынып, көмеш һаулы елга ага. Башкорт дөньяһы, башкорт иле был. Оның бәрәкәтле тупрагында үскән ябай гына үлән дә изге төягебезнең сихри гүзәллеген, рухи кодрәтен данлай. Кайдан килә һуң был илаһи моң? Бәлки, ошо ябай үләнгә 7 кат йер астында яткан
асыл хазиналарның нуры юккандыр. Бәлки, ер күкерәгенән бәреп сыккан саф шишмәләрнең көмеш яры һеңгәндер. Юк. Буаттар буе туган җире өчен янын аямай яу сапкан халкыбызның киләсәк буындарға аманат тавышы агыла. Ошо ябай көпшәнән. Берсә ул изге кошыбыз торнага әверелеп, ил өстенән осып үтә. Берсә елдәр булып сикәләргә кагыла. Берсә тау урмандар шау булып агыла. Берсә яңы туган сабый тавышылай дөньяга яңгырай. Кыдрәтле был көпшәлә, гомер моңы. Был ябай көпшәлә тарих менән киләсәк янәлә. Курай моңы агыла. Менә шундай текст. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башлайык, җәмәгать. Әсәрнең исеме тагыла бер тапкыр кабатлайым. Агыла Курай моңы. Ядабыз. Агыла Курай моңы. Әсәрнең исеме Агыла Курай моңы. Агыла Курай моңы. Текстың үденә күсәбез, укыйым, тыңлайбыз. Билдәле, яңы юлдан башлана. Текст. Һөйләмдә тулыһынса укыйм. Курай моңы агыла. Ядабыз. Курай моңы агыла. Һөйләмдә тулыһынса укыйм. Тикшерәбез. Курай моңы агыла. Киләһе һөйләмдә тулыһынса укыйм, тыңлайбыз. Ошо моң куенында һин ат өстендә ярһып яуга ташланган башкорт егетләренең хөрәнендә, изге кошыбыз торнаның иңрәүле тавышында, яшьләй генә карт иргә кияүгә ототылган кызлар сеңләвендә ишетәһең. Ядабыз. Ошо моң куенында ошо моң куенында һөйләшмәйбез. Ошо моң куенында һин ат өстендә ярһып яуга ташланган, ярһып яуга ташланган башкорт егетләренең хөрәнендә башкорт егетләренең
hörәнен дә, изге кошыбыз торнаның, изге кошыбыз торнаның иңрәүле тавышында, иңрәүле тавышында яшьләй генә карт иргә, яшьләй генә карт иргә кияүгә оҙатылған, кияүгә оҙатылған ҡыҙҙар сеңләүендә ишетәһең. Ҡыҙҙар сеңләүендә ишетәһең. Тикшерәбеҙ. Ошо моң ҡойононда һин ат өҫтөндә ярһып яуға ташланған башҡорт егеттәренең һөрәнендә, изге ҡошобоҙ торнаның иңрәүле тауышында, яшьләй генә ҡарт иргә кейәүгә оҙатылған ҡыҙҙар сеңләүендә ишетәһең. Киләһе һөйләм. Тыңлайбыҙ. Йөрәгең ярһый, күңелеңде уйҙар биләп ала. Яҙабыҙ. Йөрәгең ярһый, йөрәгең ярһый, күңелеңде уйҙар биләп ала. Күңелеңде уйҙар биләп ала. Тикшерәбеҙ. Йөрәгең ярһый, күңелеңде уйҙар биләп ала. Киләһе һөйләмде уҡыйым. Киләһе һөйләм яңы юлдан башлана. Ҡурай моңо ағыла. Яҙабыҙ. Яңы юлдан. Ҡурай моңо ағыла. Тикшерәбеҙ. Ҡурай моңо ағыла. Киләһе һөйләм. Тыңлайбыҙ. Һинең күҙ алдыңда бейек Урал ҡаялары, икһеҙ-сикһеҙ башҡорт далалары, көмөш һыулы йылғалар, йырып сыҡҡыһыҙ урмандар пәйҙә була. Яҙабыҙ. Һинең күҙ алдыңда
Бейік, бейік Урал қаялары. Бейік, бейік Урал қаялары. Икһеҙ, сикһеҙ Башҡорт далалары. Икһеҙ, сикһеҙ Башҡорт далалары. Көмөш һыулы йылғалар. Көмөш һыулы йылғалар. Йырып сыҡҡыһыҙ урмандар пәйҙә була. Йырып сыҡҡыһыҙ урмандар пәйҙә була. Һөйләмдә тулаһынса уҡыйым, тикшерәбеҙ. Һинең күҙ алдыңда бейек-бейек Урал ҡаялары, ике-сикһеҙ Башҡорт далалары, көмөш һыулы йылғалар, йырып сыҡҡыһыҙ урмандар пәйҙә була. Килә һөйләм яңы юлдан башлана. Һөйләмдә тулаһынса уҡыйым, тыңлайбыҙ. Ҡурай моңо ағыла. Яҙабыҙ. Ҡурай моңо ағыла. Тикшерәбеҙ. Ҡурай моңо ағыла. Киләһе һөйләмде тыңлайбыҙ. Йөрәгең күкрәгеңгә һыймай, үҙең дә һиҙмәҫтән ҡолас йәйеп, бейергә төшөп китәһең. Яҙабыҙ. Йөрәгең күкрәгеңә һыймай, йөрәгең күкрәгеңә һыймай, үҙең дә һиҙмәҫтән ҡолас йәйеп, бейергә төшөп китәһең. Бейергә төшөп китәһең. Тикшерәбеҙ. Йөрәгең күкрәгеңә һыймай, үҙең дә һиҙмәҫтән ҡолас йәйеп, бейергә төшөп китәһең. Киләһе һөйләмде тыңлайбыҙ. Юҡ, юҡ, һин түгел, аяҡ аҫтында ер үҙе бейей, донъя бейей. Яҙабыҙ. Юҡ, юҡ, һин түгел. Юҡ, юҡ, һин түгел.
аяк астында ер үзе бейей. Аяк астында ер үзе бейей. Дөнья бейей. Дөнья бейей. Тикшерәбез. Юк, юк. Һин түгел. Аяк астында ер үзе бейей. Дөнья бейей. Килә һөйләмдә тыңлайбыз. Моң өйрмәһе һине гүзәл табигать кусагындагы башкорт тирбәлләре корылган яйләүзәргә алып оса. Аттар кешнәве ишетелә. Кымыз бешкән халык кызларның һагышлы йыры йөрәкте үтә. Алыста, хәтфә болындарда мал туар көткән ир-аттарның сыбырткы шартлатуы таңгы һиллекте һискәндерә. Ядабыз. Моң өйрмәһе һине моң өйрмәһе һине гүзәл табигать кусагындагы гүзәл табигать кусагындагы башкорт тирмәләре корылган башкорт тирмәләре корылган яйләүзәргә алып оса. Яйләүзәргә алып оса. Аттар кешнәве ишетелә. Аттар кешнәве ишетелә. Кымыз бешкән халык кызларның кымыз бешкән халык кызларның һагышлы йыры йөрәкте үтә. Һагышлы йыры йөрәкте үтә. Алыста, хәтфә болындарда алыста, хәтфә болындарда мал товар көткән мал товар көткән ир аттарның сыбырткы шартлатуы ир аттарның
сыбыртқы шартлатуы, таңғы хиллікті хискендірі. Таңғы хиллікті хискендірі. Одан ғына хөйлем. Тикшерәбіз. Моң үйірмәһі хине гүзәл тәбиғат құсағындағы башқұрт термәләре құрылған ейләүҙәргә алып оса. Аттар кештәүе ишетелә. Қымыз бешкән һылыу ҡыҙҙарҙың һағышлы йыры йөрәкте өтә. Алыҫта, хәтфә болондарҙа мал-тыуар көткән ир аттарҙың сыбыртҡы шартлатыуы таңғы һиллекте һиҫкәндерә. Киләһе һөйләмде тыңлайбыҙ. Баш осонда өйрөлгән сал бөркөт саңҡыуы, ағастарға ҡунып һайраған ҡоштар моңо тормоштоң бөйөк симфонияһын тыуҙыра. Яҙабыҙ. Баш осонда өйрөлгән баш осонда өйрөлгән сал бөркөт саңҡыуы, сал бөркөт саңҡыуы, ағастарға ҡунып һайраған ағастарға ҡунып һайраған ҡоштар моңо ҡоштар моңо тормоштоң бөйөк симфонияһын тыуҙыра. Тормоштоң бөйөк симфонияһын тыуҙыра. Тикшерәбеҙ. Баш осонда өйрөлгән сал бөркөт саңҡыуы, ағастарға ҡунып һайраған ҡоштар моңо тормоштоң бөйөк симфонияһын тыуҙыра. Киләһе һөйләмде тыңлайбыҙ. Киләһе һөйләм яңы юлдан башлана. Ошо гүзәллек һағына баҫҡан бәһлеүәндәй, ҡамсат бүркен болоттарға терәп, мөһәббәт ҡая ҡалҡҡан. Яҙабыҙ. Ошо гүзәллек һағына баҫҡан бәһлеүәндәй, һағына баҫҡан бәһлеүәндәй, ҡамсат бүркен болоттарға терәп, ҡамсат бүркен болоттарға терәп,
Мөхәббәт кая калкан? Мөхәббәт кая калкан? Калкан. Тикшерәбез. Ошы гүзәллек хагына баскан бәһлевәндәй, камсат бүркен болыттарга терәп, мөхәббәт кая калкан? Килә һөйләмдә тыңлайбыз. Уга һыйынып, көмеш һаулы елга ага. Ядабыз. Уга һыйынып, көмеш һаулы елга ага. Көмеш һаулы елга ага. Тикшерәбез. Уга һыйынып, көмеш һаулы елга ага. Килә һөйләм яңа елдан башлана. Тыңлайбыз. Башкорт дөньяһы, башкорт иле был. Ядабыз. Башкорт дөньяһы, башкорт дөньяһы, башкорт иле был. Башкорт иле был. Тикшерәбез. Башкорт дөньяһы, башкорт иле был. Килә һөйләм. Тыңлайбыз. Уның бәрәкәтле тупрагында үскән ябай гына үлән дә изге төягебезнең сихри гүзәллеген, рухи кодрәтен данлай. Ядабыз. Уның бәрәкәтле тупрагында үскән, уның бәрәкәтле тупрагында үскән ябай гына үлән дә, ябай гына үлән дә изге төягебезнең, изге төягебезнең сихри гүзәллеген, сихри гүзәллеген, рухи кодрәтен данлай. Рухи кодрәтен данлай. Тикшерәбез. Уның бәрәкәтле тупрагында үскән ябай гына үлән дә изге төягебезнең сихри гүзәллеген, рухи кодрәтен данлай. Килә һөйләм яңа елдан башлана. Тыңлайбыз. Кайдан килә һуң был илаһи моң? Ядабыз. Кайдан килә һуң
Кайдан килә һуң был илаһи моң? Моң. Тикшерәбез. Кайдан килә һуң был илаһи моң? Тыңлайбыз. Бәлки ошо ябай үләнгә 7 кат җир астында яткан асыл хазиналарның нуры йоккандыр. Бәлки җир күкрәгеннән бәреп сыккан саф шишмәләрнең көмеш яры һеңгәндер. Ядабыз. Бәлки ошо ябай үләнгә бәлки ошо ябай үләнгә Жеті кат ер астында яткан, 7 кат ер астында яткан асыл хазиналарның нуры юккандыр. Нуры юккандыр. Бәлки yer күкрәгеннән бәреп сыккан, бәлки yer күкрәгеннән бәреп сыккан саф шишмәләрнең көмеш яры һеңгәндер. Көмеш яры һеңгәндер. Тикшерәбез. Һеңгәндер. Тикшерәбез. Бәлки ошо ябай үләнгә 7 кат ер астында яткан асыл хазиналарның нуры юккандыр. Бәлки yer күкрәгеннән бәреп сыккан саф шишмәләрнең көмеш яры һеңгәндер. Килә һөйләмдә тыңлайбыз. Юк. Буаттар буе тауган ере өсөн янен аямай, яу сапкан халкыбызның киләсәк буындарга аманат тавышагыла ошо ябай көпшәнән. Ядабыз. Юк. Буаттар буе тауган ере өсөн янен аямай, яу сапкан
халкыбызның яу сапкан халкыбызның киләсәк буындарга аманат тавышы агыла. Аманат тавышы агыла. Ошы ябай көпшәнән. Ошы ябай көпшәнән. Тикшерәбез? Юк. Буаттар буе тауган ері өсін енін аямай яу сапкан халкыбызның киләсәк буындарға аманат тавышы агыла. Ошы ябай көпшәнән. Килә һөйләмдә тыңлайбыз. Берсә ул изге кошыбыз торнага әверелеп ил өстенән осып үтә. Берсә елдәр булып сикәләргә кагыла. Берсә тау урмандар шау булып агыла. Берсә яңа туган сабый тавышылай дөньяга яңгырай. Ядабыз. Берсә ул изге кошыбыз торнага әверелеп изге кошыбыз торнага әверелеп ил өстенән осып үтә. Ил өстенән осып үтә. Берсә елдәр булып, берсә елдәр булып сикәләргә кагыла. Сикәләргә кагыла. Сикәләргә кагыла. Берсә тау урмандар шауы булып агыла. Берсә тау урмандар шауы булып агыла. Берсә яңы туган, берсә яңы туган сабый тавышылай дөньяга яңгырай. Яңы туган сабый тавышылай дөньяга яңгырай. Тикшерәбез. Берсә ул
изге кошыбыз торнага әверелеп, ил өстенән осып үтә. Берсе елдәр булып сикәләргә кагыла, берсе тау урмандар шау булып агыла, берсе яңы туган сабый тавышлай дөньяга яңгырай. Килә һөйләмдә тыңлайбыз. Кодрәтле бул көпшәлә, гомер моңы. Ядабыз. Кодрәтле бул көпшәлә, кодрәтле бул көпшәлә, гомер моңы. Гомер моңы. Тикшерәбез. Кодрәтле бул көпшәлә, гомер моңы. Килә һөйләмдә тыңлайбыз. Бул ябай көпшәлә тарих менән киләсәк янлана. Ядабыз. Бул ябай көпшәлә, бул ябай көпшәлә тарих менән киләсәк янлана. Тарих менән киләсәк янлана. Тарих менән киләсәк янлана. Тыңлайбыз. Бул ябай көпшәлә тарих менән киләсәк янлана. Килә һөйләм яңы елдан башлана, һуңгы һөйләм. Курай моңы агыла. Ядабыз. Курай моңы агыла. Тикшерәбез. Курай моңы агыла. Шуның менән тамам. Ямагат хәзер баштан алып адакка тиклем тагыла бер тапкыр укып сыгам, әле хушлашмайбыз әле. Тикшерәбез. Тәүге битегезне астыгызмы? Тикшерәбез. Агыла курай моңы. Курай моңы агыла. Ошо моң куенында Хин ат өстендә ярһып яуга ташланган башкорт егетләренең хөрәнендә, изге кошыбыз торнаның иңрәүле тавышында, яшьләй карт иргә кияүгә одатылган кызлар сеңләвендә ишетәһең. Йөрәгең ярһый, күңелеңдә уйдар биләп ала. Курай моңы агыла. Хинең күҙалдыңда бейек Урал каялары, икес башкорт далалары, көмөш һыулы елгалар, йырып сыҡҡыһыҙ урмандар пәйҙә була. Курай моңо агыла. Йөрәгең күкрәгеңә һыймай, үҙең дә һиҙмәҫтән ҡолас йәйеп, бейергә төшөп китәһең. Юк, һин түгел. Аяҡ аҫтында ер үҙе бейей, донъя бейей. Моң өйөрмә һине
гүзәл табигать кусагындагы башкорт термәләре корылган яйләүҙәргә алып оса. Аттар кешнәүе ишетелә. Кымыз бешкән һылыу кызларҙың һағышлы йыры йөрәкте өтә. Алыҫта, хәтфә болындарҙа мал туар көткән ир аттарҙың сыбыртҡы шартлатыуы таңғы һиллекте һиҫкәндерә. Баш осонда үрелгән сал бөркөт саңҡыуы, ағастарға ҡунып һайраған ҡоштар моңо тормоштың бөйөк симфонияһын тыуҙыра. Ошо гүзәллек һағына баҫҡан бәһлеүәндәй, ҡамсат бүркен болоттарға терәп, мөһәбәт ҡая ҡалҡҡан. Уға һыйынып, көмөш һыулы йылға аға. Башҡорт донъяһы, башҡорт иле был. Уның бәрәкәтле тупрағында үҫкән ябай ғына үләнде. Изге төйәгебеҙҙең сихри гүзәллеген, рухи ҡөҙрәтен данлай. Ҡайҙан килә һуң был илаһи моң? Бәлки, ошо ябай үләнгә 7 ҡат ер аҫтында ятҡан аҫыл хазиналарҙың нуры йоҡҡандыр. Бәлки, ер күкрәгенән бәреп сыҡҡан саф шишмәләрҙең көмөш йыры һеңгәндер. Юҡ. Быуаттар буйы тыуған ере өсөн йәнен аямай яу сапҡан халҡыбыҙҙың киләсәк быуындарға аманат тауышы ағыла. Ошо ябай көпшәнән. Берсә ул изге ҡошобоҙ торнаға әүерелеп, ил өҫтөнән осоп үтә. Берсә елдәр булып, сикәләргә ҡағыла. Берсә тау урмандар шау булып ағыла. Берсә яңы тыуған сабый тауышлай донъяға яңғырай. Ҡөҙрәтле был көпшәлә ғүмер моңо. Был ябай көпшәлә тарих менән киләсәк йәнләнә. Ҡурай моңо ағыла. Һеҙгә тағы ла бер тапҡыр тикшереп сығыр өсөн бер нисә минут ваҡыт бирелә. Имзаларығыҙҙы йәйһә паролдәрегеҙҙе ҡуйғандан һуң тапшырырға мөмкин. Ҙур рәхмәт һеҙгә, Хөрмәтулла Ғазали улы. Хөрмәтле ҡунаҡтар, беҙ ошоноң менән башҡорт теленән халыҡ-ара диктантты тамамлайбыҙ. Эштәрегеҙҙе, бланкаларығыҙҙы ғына айырып алып, ошо беренсе партаға ҡалдырыуығыҙҙы һорайбыҙ. Тағы ла бер тапҡыр иҫкәртәбеҙ, эштәрҙең һөҙөмтәһе менән Баш диктант.ру сайтында 20 майҙан һуң таныша алаһығыҙ. Бөгөн эксперт комиссияһы эшкә тотона, иртәгә көндөҙгө сәғәт 3-кә тиклем эште тамамларға иҫәп тотабыҙ. Бөтә Башҡортостан Республикаһы, сит илдәр һәм күрше төбәктәр буйынса. Тағы ла бер тапҡыр ҙур рәхмәт һеҙгә. Бергә булайыҡ. Thank you.